Inggih, Ratu Ida Dane para pamiarsa sami. Wengine mangkin titiang Rama Gong Darma Sentana Rue Pura Ponjok Batu ayat jagi ngaturang sasolahan drama sane mamurda Mang Wijaya. Titiang banget mapinunas ring Ratu Ida Dane para pamiarsa. Mangda ledang ugi sida manonton miarsayang ngantos puput. Inggih punika ngiring sareng-sareng sareng seka drama titiang saking Pura Ponjok Batu, Desa Bangkah, Desa Pacung, Kecamatan Tejakula, Kabupaten. Om Swastiastu. pamaka sarana. Rajaning ning jugul sakajenana lila suda. Om Guru Brahma Guru Wisnu Guru Dewa Maheswara Guru Saksat Parabrahman Tasmai Sri Gurave Namah. Om Awighnamastu Nama Siwa Budaya. Ing ulun drama Dharma Sentana, duwe pura pojok. Abdi maturaken kunang tata carita Kembang Wijaya Kusuma. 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 Om Santi, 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 Om. Puspa Daya. Nawegang titiang Ratu Agung. Dados tiosan pisan katurunan teko. Ring dija tuna pangubaktin titiang Ratu Agung. Kéngkén, Paman. Malénan tepuk sebakalan kéto. Inggih, inggih pisan Ratu Déwa Agung. Inggih, pawecang ring sitiang titiang amin titiang. Nah, tiwasin terus jadi sekarang jelék melah né. Jelék melah né. Terus sekarang jelék, bukan sekarang wai ini, ya. Ratu Déwa Agung. Napi sané ngawinang asapunika? Sungsut kayun kekendé. Winaya sakadi Sang Hyang Ratih kalikutin lawan rab-rab yang kekendé. Paman Agung. Iya, Ratu Déwa Agung. Inget ké, Paman. Bangun Paman kéné ngelah. Napi punika, Déwa Agung? Mangda titiang tatas. Turus, turus dal pawecana ring sitiang titiang. Dong, Paman. Sing inget ké, dukasé gelah ditu dadi nénék ratu di jagat Gangga Mesti. Paman, adi ngidih gelah, apang mai koné marabian. Kati kéné liman Paman, becik manggis inggih kula ngajak gelah apang mai koné marabian. Saget memadu, Paman. Dadi nomor dua gelah dini, Paman. Sebilang wai gelah. Mai pedidi, Paman. Yén cara imalunan, buka senggaké nomor dua, tapi diutamakan koné. Tapi jani nomor dua, ajak dadua dé, Paman. Radén Kasulingangu, tusing, Paman. Nénten asapunika, Ratu Déwa. Bagus, Paman. Ratu Déwa. Madu apa-apa. Tawang, Paman. Tugas madu mai, gelah mai koné marabian. Ipat ya, Ip, Agung. Asapunapi, Déwa Agung Istri? Dén pasang gelah, ené bani gelah Paman. I Beli Agung, yén gelah koné ka kamar mandi, lakar kayang anduk jemak kamu. Ngambil anduk ratan cokor ini rasa punika. Nggih, pandemené koné yén gelah kanti kéto, Paman. Yén gelah petak koné jemakanga yén sakéwala mangkin. Hampa gelah bilang peteng, Paman. Ratu Déwa Agung Istri, kemana antuk titiang? Regreg déjan cokor I Déwa. Tapi ngawinang sapunika, duaning cokor I Déwa. Kudu kami mangkin lali ngaturang pangabakti ring Dang Nabe ring Kurmaya, Ratu Déwa. Nika sané ngawinang cokor I Déwa kadi mangkin. Nggih, saja. Sawiréh ento ané pada Paman, gelah makelo sing kén tangkil. Ratu Déwa Agung Istri, mangda mawali malih rakan cokor I Déwa lulun asih ring anan cokor niring. Sané mangkin ngaturang bakti ring Dang Nabe, mangda kaicén malih tawi tedang, Ratu Déwa Agung. Nah, begitu jalan jadi pakai, Paman. Terus, Ratu Déwa Agung. Kembang sedatu. Aduh, Déwa Agung. Pada kiap, banga gamelan slow. Ih, Déwa Ratu Agung. Kéné praginané ajak muruk, wah hari ajak muruk. Pragat nararak. Wih. Dot raga ngigel né, melajah ngigel apa na pesu. Bang gamelan slow, Déwa Ratu Agung. Nah, nah. Kanggo, kanggo. Yén sing kanggo, nyanan nambel sega goni nyén ajak dini. Icang igelané uli aminggu né ngajak kena pesu kéné. Bang gamelan slow. Kanggo né, kanggo. Yang penting sudah nyak gamelan. Santai, santai, bro. Santai. Nggak usah marah-marah sama saya. Slow. Ini, Bu. Asal aja muruk. Ngitungang janda. Ini gara-gara Aji Bima nih. Udah goné sing konsentrasi. Oh. Muruk. Ngitungang janda. Minum api. Loh, yang lakar sama. Om Swastiastu. Wih, patuh kangin kawé nih. Yén bedangé ngaksama kéto masih. Malih pisan, Ida Dané semeton titiang. Ngiring nguncarang panganjali umat nggih. Sané makta HP, tetesan pun HP nih. Sané ngajak tunangan, utang tunangané mani. Ngiring ngrajegang ajeg Bali. Pangastungkara, Om Swastiastu. Nah, apa, Bang? Pasti banyak ini yo, bukan orang Bali yo di sini. Yo, ora apa-apa ya. Piye kabare? Ayo. Salam kenal. Nama saya Agus Ngurah Batu Lepang, Luntang Lantung dari Desa Pacung. Ah. Wih, lima ngetor, wis ngetor. Tumben ayah ini. Ke Batur meli pengina. Cakep. Ini penonton bayaran sih, Pak, saya kan ini. Ke Batur meli pengina. Meli siap di Gunung Kawi. Icang lacur dari Pergina. Ada kiap sing ada ngabang kopi. Muni jam 3 tiang dini, oh. Pas ngat kaki ngayah dini di duur aspale ni. Ija adan kene titik nol padang ini. Oh, uli pitung dina tiang ati sing ngidang pules, oh. Oh, Bapak nyorot nih. Swastiastu. Ah, tiang, tawang gitu tiang bias dini, yo. Oh, iya, ngamu loh. Santai, santai. Santai jadi aku yang biasa. Dawa pasang jangan dawa. Ajak, ajak, ajak. Anak dulu ini agak sedeng-sedengan, bedeng. Rencana tiangnya nanti tidak kono ngiring dari jero balian sing kako. Pasti bisa kerawan kok deh. Yang ini pembinane ngoren ajak ngayah pada di drama. Angso, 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 kan. Pi, ngajak, ajak di dia, memang oke lo nyaman ini. Eh, luntang, luntang, pesuang ibarat ini. Em, nantiang malu kesap. Ayo, anjang ke kabar gini begini nih. Di titik nol lokasinya. Ayo. Ayo, ngalen tengah ini, Bu. Ayo, besar, Bu. Woi, tabuhe cara bagus doeng. Jalan deh, jalan. Onyang panggungnya, onyang. Ini bidan main ngenyekin panggung ini jadi deh. Nih. Tuh. Dong, sebab begini sih, abang ke kota nih, uli sebab pondokan nih, Cai. Wari kene rame. Ngapa sebeng, Cai, mai? Kengkenang apa sing kekene sebeng, Cange? Apa mau ada apa? Uli bulan 7, jadi sampai bulan 8, onden cang maan gajih nih. Onden sih megaé si penghitungan gajih. Megaé malu megaé, anggaran sudah ada. Lu ngitungan proposal nih. Oh. Weh, cang nih, mai agan ngelah ula-ulaan mabekel nih. Apa bekel cine? Tugas 17 Agustus nih. Hah? Icang milu lomba tarik tambang. Maan ci lomba tarik tambang? Maan. Men, maan juara aja. Sing kene gitu kene. Icang tarik tambang. Hah? Icang mundur nih. Men? Kadang icang kalah, wah, icangnya mundur. Oh, ci mundur nih. Nyanane panggile. Ane mundur busan dong, ane maan juara satu. Wih, memang. Memang boleh tarik tambang, justru paling icang bener. Adi icang mundur maan juara gitu. Menarik kan ane maju mah. Iya. Wih, memang gitu, Pak. Soleh, soleh. Beli adi ngelah bekel gitu deh. Eh, beli bekel tuni nang ngadep siap. Ngadep siap beli ke Karmahi lo. Oh, takonin pimpinannya kayaknya ada uang, uang ini uang lah. Wih, anggaran ini kunan pesu. Penginane ane mekom tuh ada beli. Oh, ada dah. Ada orang main bekel beli nasi. Beli kipat sate. Bang kuda beli nasi bisa. Indo. Pendo, uli jam kudane ini? Uli jam 3 nih. Cocok suku pendo beli nasi. Akeh, jadwalnya kan, jadwal jam 1740. 1740. Oh, 19.040. Kudang kene molor tuh. 19040. Berarti jam 6.30 rencananya iraga manggung, makanya jam 3 nih kangin. Cocok apa pendo beli nasi? Ngaret icang yang ngalah tuh. Ngal-engal beli ngaret. Oh, bang, engal main gitu. Nah, kan ini jam 3 angin lo kan ada. Paling malu nih icang naon. No. Men kengken beli adi bisa. Ya, Mbak, kengken tadi pralina apa tadi? Apa orang sih? Pralina. Pralina gitu. Oh, tadi pralina. Adi bisa nyemak kan? Pragina beli adi. Ayo, mé, orang dia aja. Kéngkén to, Beli? Icang né nak, kéné nak gagal né, manusia gagal né. Manusia gagal kéngkén maksudné? Pamakenep jemak gaéné sing ada cocok. Ané pertama gaén apa jemak beliné? Dot beli dadi balian né pertama. An beli dadi balian. Oh. Sing cocok ban sing bisa kerawan né. Sing bisa kerawan. Minimal yang dadi balian pang bisa kerawan kan. Pada nak teka. Damuh. Pang bisa kéto. Oh. Damuh, damuh, mai bebekang mémé, teka mémé. Ya, asal. Oh, gitu. Men gaé ané nomor dua? Sing cocok beli dadi balian sing bisa kerawan. Ané nomor dua? Ané nomor dua rencana sing kéto. Pokok dadi pegawai negeri. Dadi pegawai negeri beli. Oh. Sing ngelah bekel. Sing ngelah bekel. Gugur beli. Gugur. Ah, né terakhir né luung gaén beli. Apa to, Li? Waktu pemilihan Kliang Subak di Dadia. Dadi Kliang Subak di Dadia. Oh, beli menang dadi Kliang Subak ulian program beliné ané paling melah. Berarti melah program beliné sangkan pilih aja gitu. Telu program beliné. Ané pertama apa to, Li? Yén sing ulian telu programé sing maan dadi Kliang Subak. Nah. Nah, pertama, yén saya menang dadi Kliang Subak, anak-anak sekolah kalau masuk sekolah gratis. Masuk sekolah gratis. Itu program beliné. Ané nomor dua. Bagi orang tua kalau memang ada yang sakit, tidak punya KIS, tidak punya BPJS, kalau masuk rumah sakit gratis. Masuk rumah sakit masih gratis. Gitu program cangé. Melah program beliné. Kliang Subak, calon Kliang Subak. Ané nomor telu. Ané nomor telu. Yén suba masuk rumah sakit, tetep mati. Mulih lantas. Begitu. Kayang mati kabaang tanggungan. Yén suba mati, maan masih ya tanggungan. Oh, tiga program unggulan beli, makanya masyarakat 90% memilih beli. Dadi Kliang Subak. Wih, lu program ini. Bang kéto mara cocok. Kalau ada seselek. Apa to? Para bulan dadi Kliang Subak bedemo no. Adi bisa demo no, kéngkén. Demo no kén masyarakat. Apa ngrana? Gara-gara program beliné sing jalan koné. Karena program beliné to sing majalan. Oh. Ané ngranang sing majalan. Ah, pertama ada nama sekolah. Maya STP sing idang. Alih to isang. Liu, alih, oh, mayain. Koné nu mayain SPP. Mana ada sing mayain ané? Program beliné kéngkén. Anak-anak masuk sekolah tidak bayar. Men yén mau telat sekolah, masuk sekolah semua, tagihné pipis. Wih, kan sing. Kan masuk akal. Yang benar sing kéto penontoné. Nah, to, kéto program ini. Nomor dua nih. Ané nomor dua. Ada atas anak sakit, beda serangan jantung. Men? Sing ngelah BPJS, sing ngelah KIS. Oh iya, segar. Tidak urusan di rumah sakit. Beli alih buin Kliang Subaké. Alih beli. Beli. Bapak sebagai Kliang Subak, tolong terapkan apa program Bapak yang dulu. Beli menjanji to. Menjanji asal masuk rumah sakit gratis. Masuk rumah sakit gratis. Sawiréh suba segar. Apan masuk rumah sakit, kan beli program masuk rumah sakit gratis. Masalah mayah kan durinan. Masalah mayah durinan. Oh, yang penting mencelep gratis. Mencelep né kan orang beli gratis. Kan kéto program beliné. Beli-beli kan sing. Ajan, sing beli-beli aja gitu. Nomor tiga. Nomor tiga. Ini, Min. Mati kelepak-kelepak. Mati kelepak-kelepak, ya. Beli, Min, teka ini. Kaina. Tagina biaya ngono ngaben. Ngono ngaben, mapan beli ngelah program. Mati maan tanggungan. Mati maan tanggungan. Ini yang terus nih. Tanggungan apa nih? Ini bahasa Bali semua kan. Wah, dengan wah kan janji Cang. Cang majanji pidan kéto. Yén ci mati, atau krama mati, cang ka beri panggungan. Men éngkén tas beli to, yén Bahasa Badung kan. Be tas beli alih to éngkén. Nah, cang akan memberikan tanggungan, banjar ke orang nanggung. Berarti krama banjaré orang beli nanggung nih gitu. Iya. Nanggung ke sétra maksudnya. Maksudnya, masa lepas, bener kan? Beli. Bahkan beli to ngolok-ngolok ada program beliné to. Yang namanya politik tuh, apa tuh cara mendagang? Ah, tipu-tipu sedikit nggak masalah. Itu program kuliah tuh beli demo. mula suud, dadi kliang subak, dadi jani luntang-lantung. Kanggoang dadi apa nih? Pregina. Pregina saupan. Pregina saupan. Icang né, nada icang aliné. Iya, bibida. Mara uli 5 hari cang nak sedeng kéné itu tuh ngalap cengkeh icang né berdua nor nar ner, nor nar ner, itu apa nih cang? Cocok begini kelakan sini. Ngalap cengkeh icang. Ngalap cengkeh. Om Swastiastu patut. Hah? Terus? Idang marengin Blue Fest gitu icang. Apa? Blue Fest gitu icang. Blue Fest, Buleleng Festival gitu nah. Blue Fest. Ah, itu belum. Kan ulian semangat icangé pang kaén icang kéné tampil. Tampil di Duras paling sama bidang di Duras paling. Oke, gitu. Jalani saja. Walaupun begini seranang-sereneng musim berangkat, yang penting bisa hadir, kan gitu. Benar. Tuh. Nah, sing kéné sing gitu, apa nih coba madang tang sing itu? Hah? Lagi lah, ingat kan janji, lakar beliang nasi Déwa Agung Putra. Oh, kan beliang Déwa Agung yang Putra nasi beli. Mau pemajan. Nah, lamun gitu, tetep ada lebihnya beliang icang mesti. Nah, di ngoyong ini. Nah, ngoyong ini ya. Seduh pasang icang ini beliang. Ngoyong ini, ngoyong. Asal kau kan itu. Jani, man, duwé nasi, sedang melaes uli jam 3-né, mara pindo makan. Ada jani nasi, lakar rancang. Kena mana apa, man, lebihan. Gat. Tapi mau lagi nih. Ngol gadi ini nasiné dini to. Kamu ini dini tali-tali. 5 tali ya, Muldo. Timbang aku nih naon-naon plastik, nah. Ini kamu nih, ini gizi malu. Cang gisiné. Au. Nah. Di kanyemak. Ayo, Ci. Ari. Awas tuh. Nasi mal tuh, nasi mal. Sedeng lunga. Pasang seduk. Mana sih? Adian suba menaal mau lihat. Misi saté. Sambal. Anu. Saté. Jalanan setengah bang aja. Arep kena galang kangin kau. Bawa nasi telung bungkus. Eh, ngoyong ci dong, ngadu-ngadu nak makan, wén, eh. Bah, orén ngoyong. Né mari, kai cucu tadi orén ngoyong. Kadén titiang I Lantung, ampura titiang Ratu Déwa Agung Putra. Paman, udah dini paman medar. Oke, ajem-ajeman ganti paman. Icang I Lantung maang nasi, deng lunga icang seduk basaké. Karicang né. Wih, dong ini paman gitu. Ini laku medar, adi sing dipewaregan ya paman medar. Coba keliwatan seduk basang tiang Ratu Déwa Agung. Déwa Agung Putra. Ngiring wajikin, wajikin, tangané wajikin. Oh, tiang ajengan ampun pasang mangkin. Apa tuh wajikin gelah? Tangané, nasin gelah begidari kayak diluntang kengken loh. Ajengan Ratu Déwa Agung. Begidari nasin gelah. Wah. Kengken beli. Adi jauh. Teka-tekan nendang adi. Wéh, anak ajeng-ajengan Déwa Agung Putra. Ané busan Déwa Agung Putra ngelah ajeng-ajengané. Oh, cai mai lajah di kampung pasang. Kadén icang, icang beliang beli icang kan mabesen besi. Oh, Putra ajeng-ajengané. Man, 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 ya, barakan duit. Bebetak pasangnya, bebetak. Durung Ratu Déwa Agung Putra, bin 10 bungkus beliang dong telah ban tiang nih. Dah, tukang ibadah. Mani-mani sing dadi kéto. Paman. Dukané rasa yang abaskom ya bang nasi mai. Lah sana, Bang. Di potongané sampun pasang gedé. Yéné bang makan sehat, kerja kendor, parekan duit niki. Wih, saja. Yéné saya bang MBG. Dan bisa kayak dapur nih lah. Niki ampun lah MBG nih. Wih. Sisa-sisa MBG ini cek satu nih kan parekan duit niki. Pantes tuh ya mokoh banget. Inggih Ratu Déwa Agung Putra. Dados kekesonan Déwa Agung Putra ngrawin titiang sareng adi titiang. Wénten napi? Inggih, tel wacan. Nah, nah, Paman, Paman luntang, itu masih Paman langkung. Kéné ja untuk kéné, Paman. Sawiréh gelah ané jani kegeson mai. Ngalih Paman aja dadua, sing ada lén tuh. Gelah lakar nangkil tekén ajin gelah. Ada né lakar gelah aturang tekén aji tuh, Paman. Jagi pacang nangkil kalau Ratu Déwa Agung. Nah, saja tuh, Paman. Kéné ngasapunika durus-durus, mana gelis, kejang jagi pacang. Jalan, Paman, iringang gelah nangkil tekén ajin. Ayo, durus, Ratu Déwa Agung. Paman Anom. Anak kéngkén Paman, adi dini tepuk gelah, Paman. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putra. Wau raris titiang tangkil ngadep linggih Palungguh Cokor I Déwa. Pan mananak ada apa nih, Paman? Ratu Déwa Agung. Kapanggih raris Palungguh Cokor I Déwa iriki. Titiang mataken sané mangkin. Jagi lunga kija Palungguh Cokor I Déwa dados kagison kadi buka mangkin. Nah, kéné to, Paman. Gelah lakar nangkil tekén ajiné gelah. Lakar ada né aturang gelah. Tekén I Aji kéto, Paman. Man Paman lakar kija né, Paman. Palungguh Cokor I Déwa jagi tangkil ngajin Palungguh Cokor I Déwa kéto. Nah, beneh suba to, Paman. Yén wantah patut sakadi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, titiang taler gumanti jagi tangkil ring Ida Anaké Agung. Yéning wantah asapunika, ngiring sampun tangkil, titiang jagi ngiringang ka pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Nah, Paman, lamun kéto, jalan jani suba, tangkilin aja dulu. Urusan-urusan Ratu Déwa Agung Putra. Paman, tangkilin suba aja lah. Mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Déwa Agung. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Duaning titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa sampun nyantos ring karang kepatihan, Ratu Déwa Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Wau raris titiang tangkil mriki ring puri. Paman, ngrasa liang manah gelah itu cara jani, Paman. Sawiréh Paman sing surut-surut ngaturang bakti, ngaturang ayah, Paman. Ratu Déwa Agung, sampunang ja Palungguh Cokor I Déwa ngajum déwék titiang. Puniki té wantah sampun swadarman titiang ngiringang Palungguh Cokor I Déwa iriki ring puri, Ratu Déwa Agung. Oh, nang édéngang kéngkén pangabaktin Anomé majeng ring linggih Ida Anaké Agung. Mula patut nyén Anom Iraga pinaka pepatih ketadi tangkil, no? Agung, beneh saja buka pamunyin Agungé. Yén sing ké waké mula subakti majeng ring Ida Anaké Agung, tusing waké lakar tangkil mai ka puri. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Gelah masih ngrasayang subaktin Paman marep ring Beli Agung. Cening, bagus Ki Déwa. Yén maan dadi pangidih aji, Cening. Sawiréh Cening, suba ané madan menék teka utawi pangina Cening. Né jani Cening, kema malajah di pasraman Cening. Ai, kénten naler, Ibu. Yéning asapunika pangandikan Aji, taler Ibu, titiang prasida jagi nunas ajah irika ring pasraman. Sekadi, napi patut ninggal? Ratu Déwa Agung Putra, yéning kaangkat, atur manah titiang, patut pisan sakadi pangandikan Ajin Palungguh Cokor I Déwa, punika taler ipun Palungguh Cokor I Déwa makakalih. Sané mangkin duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun raris duur, patut Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin nglarang sané mawasta brahmacari. Nunas ajah-ajah irika ring pasraman duaning Palungguh Cokor I Déwa sané jagi ngentosin linggih Ajin Palungguh Cokor I Déwa. Ratu. Iya, Bu. Sayuwakti, Bu. Gantukan tiang sané lakar ngentosin linggih Beli. Ayo, Aji Agung, kénten naler Ibu Agung, yéning asapunika, titiang jagi nglungsur pamit, jagi nunas ajah-ajah irika ring pasraman. Paman, Paman Putra, kita masih Paman Putra, jalan jani iringang gelah ka pasraman, Paman. Durus, durus, titiang di pacang ini. Ai, nggih, Ibu, kénten naler Aji, titiang jagi nglungsur pamit, sareng. Ratu Déwa Agung Putra. Yatna-yatna Palungguh Cokor I Déwa ring margi. Durusang, durusang. Adi, Adi, ngiring ka purian, Adi. Durusang ka puri, Beli Agung. Terus, Adi. Paman Anom, adi tumbén Paman tangkil ka puri, Paman? Mamitang lugra titiang, Ratu Déwa Agung Istri. Patut sakadi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, nembé raris titiang tangkil mriki, Ratu. Hah? Nang dadi tumbén Anom tangkil. Kéngkén apa dogén gegén pamané? Anom ditu di Karang Kebaktian. Ratu Déwa Agung. Sujatiné titiang wénten jagi pacang uning aturang titiang majeng ring Palungguh Cokor I Déwa. Apa to, Paman? Sakémawon, mangda sampunang Palungguh Cokor I Déwa duka ring titiang. Asapuniki, Ratu Déwa Agung. Ritatkala kalih rahina Ritatkala punika titiang jagi tangkil mriki ka puri. Milih Déwa Ratu, Ratu Déwa Agung. Seriang-seriang raris bulun kalong tiang, Ratu Déwa Agung. Nah, pemuda tengahing latri Anom tangkil. Sing dadi pasemengin. Ngawinang seriang-seriang bulun kalong Anom. Man, Man. Apa to, Mbok Anom? Sangkan seriang-seriang kéto? Ratu Déwa Agung, patut sakadi atur I Agung. Yén sané dumun-dumun di titiang, nénten angin titiang tangkil ka puri ritatkala wengi. Sakémawon duaning marasa atin titiang puniki jagi tangkil. Ritatkala titiang nyantos raris ring ajeng gapurané. Makesiab raris titiang. Kapetengan raris titiang ten nepuk napi, Ratu Déwa Agung. Inget raris titiang sareng tutur anaké tua. No, yén saget nyén manipuan anom majalan di jalané. Yén saget anom kapetengan, da san nyén anom majalan. Da san nyén anom tindak-tindak. Man, man, anu ini aku sing tindak-tindak. Ritatkala titiang iriku makakeb raris titiang, pules titiang ring arep puriné. Ritatkala punika makebiah raris tatite. Cingakin titiang wénten raris jatma sareng kalih, Ratu. Sareng kalih. Lho, aku mani tolong kenadi. Iya, iya, Ratu Déwa. Sané siki lanang, sané malih siki istri. Sané lanang punika titiang ritatkala tatite makebiah. Cingakin titiang kumisné jempé. Awakné gedé. Cingakin titiang malih saputné. Saput songkét, Ratu Déwa Agung. Men, men, nyén to anu, tawang nyén to. Ratu Déwa Agung. Nanging ampura titiang. Kadi patih Palungguh Cokor I Déwa. Cara Paman Agung kéto. Sayuwakti, Ratu Déwa. Nom, nang melah-melahang medasang. Ada unduk waktu ning aé kéné. Nom, nang kenehang. Yén kakéné panyengker puri, ané di puri sing ada. Banyak ané apak-apak lakaré teka ka tengah. Wina kéné, Bu. Liu pangayahé mirip karo waké. Dumadi waké anom orang. Eh, Bu. Dong pedasang mirengang munyin waké. Eh, nang, nang, mai béng-béngang kuping. Dija ada waké ngorang agung. Usan. Kadén waké ngorang cara, dong dadi agung lantas ané jani tersinggung. Nah, dong cara negakin kedebong. Mondok. Telos lantas jin agungé. Bon, Bang, aduh. Men, men ané luh kini goban. Ratu Déwa Agung. Sané istri punika pawakanipun ayu, rupanipun ayu, pawakanipun endep. Endep. Kéntené napi wastané wastranipun maprada, mapenyah, nggih. Magelang niku tangané. Men, men to. Nanging ampura Ratu, sampunang Palungguh Cokor I Déwa duka ring titiang. Kadi Palungguh Cokor I Déwa sané istri. Cara gelah kéto. Gelah korang anu jadi magai tawah kéto. Ratu Déwa Agung. Oh iya, aja titiang orang Palungguh Cokor I Déwa. Mas. Dija titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Mara busan, ana orang cara gelah koné. Aduh. Ratu Déwa Agung. Kadén titiang orang cara nika, nika cara. Déwa Agung istri. Yén kadi asapuniki, sampunang sampun. Ngelah tuh ya, Nom. Ngéngkén anak putu rumah. Durus ka purian. Sajaan Paman, tumbén ada madan tangkil mai. Buka kéné nganggo fitnah mai. Kalian juga. Waké sebenarnya. Béh. Kéngkén ya itu mani aku. Itu masih tuamu. Yén kéné unduké sinah suba iaga ané ngaé wiukané dini di puri, lénan kén iaga, nyén ada dini makumis jempé. Nyén ada dini di puri masebeng rengas lénan kén iaga. Tuah iaga ané sida ngaé ané madan aji ugig dini di puri. Yén anak uli di jaba dong sing ada sida lakar nyalanang ané madan aji ugig dini di puri. Béh, kengujang i déwék né lantas bakat ketémélan ajak ditu. Né jani paling melah jemak suba geginané ditu di karang kepatihan. Paman. Ulap tiang ulap. Wéh. Mara munduk kena lampu sorot Paman suba. Pan, Pan. Ampun, ring dija niki? Wéh. Ini kar majalan. Wéh, Paman kéngkén né mara bangun, Paman né minaba. Ayo tiangé won di gumi bangun. Ini suba lah ngelaparkan ragan orang tiap dogén kayak. Kepasraman yang benar semua. Kepasraman. Kepasraman. Sedeng luwung tuh aku bener. Nunas ajah-ajah. Nunas ajah-ajah. Wih. Oh, pasti begitu. Ada cewek ané jegég-jegég. Mun sekolah liu sisiané. Akéh sampun riku wénten sisia istri-istri. Oh, sedeng lunga. Sedeng lunga dia orang muda. Tiang déréng ngelah undangan udah ngajak dua. Iya, udah gitu. Berikut tiang lakar dagi nunas ajah. Sampun dia. Tiang ngalih tunangan ya kan. Sampai mudah-mudahan ini. Iya. Wéh, sing tapi udah Paman. Sambil menyelam minum air. Lepekan ya Paman. Iya. Gitu. Mas kéngkén Paman sudah mau bekel nih. Ampun Ratu Agung Putra, yén masalah bekel untuk sampun jangkep sami. Yén parekan gelah ané né, tugasan penghitungan. Aman-aman. Cek tahu sih. Lan sebut jadi jalan, Paman. Pang sing alang kasih. Gini, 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 gini. Aduh, loh, demen gati atin boké mamarekan dini di jagat Sindupura. Ngiring lantas Déwa Agung Putri, i déwék orang kemar, jelek atiné. Eh, kayunya orang kemar, mabet-mabet dén, wah patuh jawaké dadi panyeroan, pang mbok nawang bé. Yén mbok bandingang ajak Déwa Agung Putri, bicara langit kén tanah. Kéngkén to? Yén langit nak putih, kertas cara Déwa Agung Putri. Yén tanah nak daki, cara mbok bé. Nih, adi kéto ngomong lo, sing tingalina kén kéné putih boké cara susu. Susu apa? Susu expired? Nih, adi kenyang lagi. Kéné bé, sing taén pesu ajak dadi gadis pingitan nogék tuh di tengah kamaré. Nah, nah, menang suba, awas ngada ning ngangguang ané. Woi, campah nih penonton, campah. Nah, tingalin janiné nah, tingalin. Nah, ngedengang suba. Penonton. Tuh, kan? Suba ada né nganggoang. Aduh, makén, coba apa? Eh, Luh, tingalin né, Luh, nah. Jani to nak nu malu-malu kucing ya. Nén mbok di belakang, alia mbok. Nyan to makesiab. Mulih uling pulpés mbok lima ngandéng cowok. Nah, tuh, pamarebat. Patinggalan tengai, lan tangkilin Déwa Agung Putri. Jalan, jalan dulu. Yuk, yuk. Bibi, titiang Déwa Agung Putri. Rasa liang gelah makadi jani. Napi sané ngawinang, Déwa Agung Putri? Kéné, Bibi. Rasa liang gelah sing ada lén. Sawiréh tiang gelah ngemban jagat. Sayuwakti Déwa Agung Putri, sané malih tiang matakén pacang lunga kija, Déwa Agung Putri? Kéné, titiang dot nglajah déwék, apa buin titiang mapadéwékan, Luh. Patut pisan, Ratu Déwa Agung Putri, yéning sampun asapunika, ngiring tangkil ring Ibu Agung. Jalan. Ratu Déwa Agung Istri, durusang medal, Ratu Déwa Agung. Cenik ayu I Déwa. Pastirah jiwa I Déwa. Titiang, Hyang Agung. Upasara ragan cening arep tekéning ibu tuh. Yéning asapunika, titiang nunas. Mangda ibu nunas. Mangda titiang nunas ajah-ajah ring ibu. Ratu Déwa Agung Istri, pianak pacang ngrereh ajah-ajah. Nika wantah patut pisan, napi malih anggan Déwa Agung Putri maparagayan anak istri patut ngrereh kawikanan. Yén suba telah kena cening nunas ajah-ajah, ngudiang ibu sing mantu nih? Ibu, duaning ibu sampun séda, titiang jagi pamit. Kemu I Déwa majalan, sakéwala yatna-yatna to cening. Bibi, iringang pianak gelah. Inggih Ratu Déwa Agung Istri, titiang pacang ngemit pianak. Bibi, iringang gelah ka purian. Durusang, Déwa Agung Istri. Jaga dadi pralina. Dul, apa kaya sih, Dul? Apa kaya sih? Dul, permisi nih, Dul. Eh, pang tawang. Apa makada iraga kéné? Nak seni né. Oh, wae, ini. Nak seni. Kamu mana seni? Enak, ini mau senewan orang. Mau gitaran. Orang? Mau gitaran nih, gitar rock. Kamu berrock ini, Bu. Kon pesune bareng lagu itu gitar. Oh, bareng kan uling Kuningan dia. Masa mai raga lakar pentas nih uling jam 2 mai. Bener. Ujit sing amah. Kedis lain medaga. Wuh. Siap sing manjus. Siap sing manjus. Kaleng iraga dadi pemain drama sing menang mandus tuh. Kaya sing Coba pikir. Woi, agat masih ada nak meliang aku apa sang ide tulung. Eh, ide tulung. Ijil aku dulu. Dandang lantur hal itu tuh. Hah? Ada sing ada. Oh. Oh, orang meliah orang. Oh, tuh Bang Pis 20-an bisa orang meliah gitu. Anu kenalan. Hah? Man. Kenapa? Ada nih Putri Bang Tawang. Kan? Putri. Putri ya, nak lu Wulan Putri. Nek koné nawang. Adané Putri, cuman ada dek ing raga pan sing apa HP. Apa HP? Yén lain apa HP? Anak suka Bang Salam. Oh, Bang Salam. Oh, Bang Salam. Nawang salamé. Apa dong? Ah, salam matahari ya, Bang. Kalau ada cara salam kelai aja ada baju. Ah, baju suet-suet tuh. Nih, tuh ada baju selem. Nih. Ah, yang, oh, apa nak ada sangat suet-suet baju lagi. Oh. Ada ngenah di TV, TV tuh. Iklan. TV nah. Oh, yang belang emang lebih enak. Oh, temulan saja. Temulan tangan. Apa makata sangkan iraga bisa mau salam, salami, salam matahari. Ada. Artinya apa tahu? Tahu mana salam matahari? Menatakan, menantikan kehadiranmu. Tapi ada jeleknya iraga besik. Ibi salami salam ultra, padahal baru kati ketemuan. Oh, ngajak gitu. Oh, ngajak janda di anu, iya, di jalan tongos latihan itu jalan nih. Oh, di Petitenget, oh, di Petitenget. Di Bila. Oh, Bila-Bila. Oh, di Bila dua, di Petitenget, Bu. Di Bila dua, salamnya salam matahari lah tuh, Bang. Ah, artin salam matahari ini. Coba, tadi salam matahari nih. Apa salam ultra, ultra. Boleh, mana matang. Nih ulian pralina sing magajih ini, Bu. Oh. Ini suba dadi pralina sing magajih. Ah. Nah, iraga ngiringang ini, ini Déwa Agung Putra buduh. Iraga bareng buduh pasti. Nih, nu tukang pé salamé salam anu tuh. Apa? Apa, Ben? Ultra. Ultra. Ulian lacur tunangan rebut anak. Tuh artinya nih, ulian iraga sing pipis tunangannya pasti playback timpal. Tuh, makanya iraga sing magajih terus. Tuh, ulian sing iraga sing magajih, dadi demenan playback timpal. Ini sebuah harap jago butuh butuh. Ini jago bareng butuh. Walau ini lagi tuh iraga bareng butuh. Tapi iraga busan maan kenalan baru. Ah. Iya, Mang, salam iraga masih. Tawang. Salam mana? Salam. Salamnya salam ardat. Nih, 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 wani baju poléng nih ngajain. Oh. Seken nih. Seken pernah uling, dalam anak uling dija katanya. Penonton ini sih tawang. Oh. Nah, coba diajeng metakon. Ada sih penonton uling Bondalem dini. Coba deh, lakar muka amun ada mau pipis deh, oh. Coba ada bani menék. Oh, uli Batu. Berarti sing uli Bondalem. Paling tambah uli Bondalem. Oh. Uli Pondok. Oh, uli Nyonyo Batu, eh. Ponjok Batu. Oh, Ponjok Batu. Bondalem Ponjok Batu, loh. Oh, yang tadi jani paling melas jani hibur. Ah. Apa hari kemerdekaan, anu, apa nih? Terus tanggal 17 ya? 17 17 Agustus. Jani lah hibur. Hibur. Nah, genyek, genyek. Nah. Nyén ané bani menék arék-arék manpis 20, 20, 20. Magending merah putih. Oh. Ah. Apa sing MBG deh, maka jemak jani merah putih sing bisa magending. Oh, nyén ada bani menék. Ngelingang merah putih. Ah. Ah. Oh, ini. Oh, itu. Ada cacar, oh. Oh, gitu. Oh, ini. Oh, paluan bungu. Wih. Oh, itu bapak yang ini. Itu ada biasa sini pipis di tajin itu, dah mau. Ada pajangan bapak kan, lantur. Anak buangan panak nih. Buangan panak nih. Jani, jani ngalih anak ané maan nyak bang pis 20.000. Oh. Semeton yén ada bani menék, bang pis, oh, baca. Iya. Wah. Hah? Merah putih. Oh, merah putih. Dia bisa magending? Ya, coba ada yang ada. Asal bisa magending, bang pis 20. Nah, gendingan. Ning, kalau gending, ning, ning. Cang magending. Lamun sampai lain. Nah, cang orin. Merah putih bendéra titiangé, berkibaran di langit terang galang. Sing kena gati murid SD ini blok-blok. Indonesia. Merah pelangi berdasar ati suci. Mesaka adilang luhur daya sakti. Merah putih bendéra titiangé. Bintang Aduh, itu bagus. Kancang pentas dua kidén, Pak Amat. Ini begini ini. Orang nutup loreng dén, besing makan deh. Saya suba lebih kuat, kolongané suba naik juga. Tapi melang, melang ngomong, pang sing keretine pelengané kan. Ngiringan Ida Déwa Agung Putra cek carek ulet. Linyat, linyut. Ada jenengan makan pesu. Weh. Lén cara iraga. Lén cara iraga. Iraga cara siap kuruman. Pok, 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 kukuruyuk. Cak pantang ben melengis kado bibisi metaji. Ada Déwa Agung pesu. Pesu cara ulet. Ikan. Itet cara nak anak luh. Apit. Cara ulet, cara ulet, cara ulet, lu, ikan. Hei. Cang ci orang cara ulet. Hah? Hei. Saja tu, saja. Oh. Saja. Asalnya orang saja man 20. Saja, saja ulet. Nya mana orang saja? Hei. Saja. Saja. Ayo, mana? Bang, bang. Bang, bang. Saja bakal aku bisa wakil. Bang, bang. Ubah, ubah cai kanan sama sisi badi lagi mana? Saja cara ulet tu. Sa, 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 sa. Orang saja kan? Orang saja, gitu ya. 20. 20. Oh, saja. Bang, ada bisa cerita. Nah, yang kenang jadi cai. Yang kenang jadi cai. 20 malu. Ada 10. 20 kadang orang bekerja 20. Apa nih, 20? Waduh. Oh, ini bisa beli. 4.000 bapak ke bank. Oh. Pilih ngalih pos pancaran nih, pancaran tuh bet bekilit koman bose. Itu kopane. Méméké bareng. Oh, bapak, bapaké bareng masih. Dur, ya kuda mesti, Dur. Hah? Ya kuda, Dur. 14.000. Punya apa ngojek anak mulai? Oh, ya, Mang. Ada. Nah, aku sih ngambah mulai. Kau untuk nih, betul tuh. Ayo. Eh, mana aku bilang ya? Ada putih. Ada nawaki deh, kita korupsi Pandawa. Oh, korupsi ke Pandawa. Aku kan bicara. Cai jok dini. Resi uang itu nih 5.000. Sing uang ngegelah cai jok. Kok kelebihan awake, Bang? Dur. Bikin obat itu mau pakai. Dur. Dur, dur, dur. Oh. Ah, iya, iya, turun, turun, Pak. Nggih. Pak, aja, aja, loh. Makasih, Pak. Oh, nggih, makasih, Pak. Bapak mati sepan-sepan tadi hidup Bapak kan nggih mengentu makada enda Bapak man ngebukin pulau mau. Eh, zaman rabies, Pak. Bapak hati-hati, Bapak, ini unik aja, Bapak, nih. Hei, tajan, Tur, Tur, tajan, Tur. Bukan tahan dulu, Tur. Eh, tadi ada ngawake. Eh, Tur. Aku bilang, Sing semua, Mas, sing semua, sing semua, sing semua. Hei. Tur, lakar tarang timpal, ini aja ngelak. Nih, Bang. Oh. Ya, wakil. Nah, ini ada sih tadi, kalau mau menyakiti orang, berarti iraga disakiti. Iraga ngatarang timpal, ake masih barang begini. Awak, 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 kira pon almen, kacak, kacak. Apa buru nih? Ayo, harus nawang. Hei. Eh, geng, geng, tuh. Bikin, bikin, aduh, bikin, geng, geng, geng. Ampun, ampun. Ampun, tuh. Eh, ratu nih cara ulat. Iya. Iya. Kayaknya cara ulat ini nih kenal ke Bali tuh. Oh, kena susah. Ané cara ulungan ya udah deh. Oh, tuh kita betul. Jang cara ulat, cara ulat lancar. Jadi sini apa? Cara siap. Siap, terus? Oh, wih, pesu ulat deh. Iya. Iya. Aku siapa? Cak, cak, cak. Oh, ah, ulat deh. Bangké lah, bangké. Bangké ulat deh. Amun bangké lah, lagu nu mipis. Oh, ya. Mati uleté. Mati uleté. Bén nu mitis. Nu mitis. Dadi apa uleté Batawa? Dadi lubak baé. Dadi lubak. Cai pas medem kéné. Ah, totot. Di, oh, kéné cai, cai, cai ini. Mati. Woi. Mati cai dari cai. Terus siapa? Dur, lacur, Dur. Mati siapa? Mati. Ini siap. Ama lubak. Ama lubak, baé di lubak. Nah, yén cang suba mati, cing kéto. Kan sot ama lubak citengé, ajak nasi. Ah. Ada, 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 ada. Dadi cang dadi kuluk orosan. Dadi kuluk mani nepukin kuluk, oh, lubak tu nyudut itu. Kung, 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 kung. Amah ya citané. Awak. Iya, iya, cang ada apa? Hah? Cang di kuluk, ada cerita apa nih? Ah, kuluk pekin, cing. Iya, nah. Kuluk pekin. Ini ada, ada di kuluk gitu. Kuluk ané gedé-gedé deh. Kuluk. Oh, pitbull, pitbull. Ah, di sana, ah, benar. Pitbull, kita bukan pitbull, mesok cedik merinding ke kéné. Cang siapa? Oh, mati, mati, mati. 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 Cina di kuluk. Ah, hah? Cina di kuluk. Lubake mati, mati, ya, mati. Cang di kuluk menang, cang. Menang, Ci. Menang. Nu mitis. Nu mitis, nu mitis, baiklah. Mati lubake nu mitis, nu mitis, baiklah. Wih. Dadi apa lubake, Bin? Kuat, nu mitis, Bin, kuat. Kuat, kuat. Gimana kita nu mitis, baiklah? Iya, mitis. Ah, dadi apa, Bin? Dadi apa, Bin, lubake? Nu mitis. Dadi dagang saté kuluk. Ah, cai pantat tuh. Cai ketampah. Ketampah. Ada cai kuluk kéné. Apa panggang? Panggang saté orang. Sing idang, sing idang lawan. Hei, lantar ini. Sing idang lawan gelah. Lah, lah. Pakai dulu. Icang dadi saté. Dadi tai, dadi tai, dadi tai. Wah, ada apa dini? Ada apa dini? Di anu, titik nol, nol, nol apa? Titik nol, titik nol. Oh, titik nol ada apa? Ah. Saté kuluk ada apa dini? Saté kuluk ada apa? Wih, nah. Dur. Lah, jadi lo jadi apa yang dia paksa ada di kuluk. Ah. Wih. Yes. Lah, itu gelah, weh. Ada lah, lah, ada. Apa ada yang menjaga dunia bareng ada dua? P, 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 P. P. Apa, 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 P, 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 P. Eh, Satpol F F. Satpol F F. Oh, Satpol F F. Ya, Satpol F F. Ilang dagang saté kuluk. Eh. Ayam umane membongkar. Tidak boleh membunuh anjing. Anda ditangkap. Apalagi anjing rabies. Anda ditangkap. Penjara 5 tahun. Penjara lah. DPD nangkep. Penjara lah, penjara. Penjara. Tidak lu mitis, Bin. Langsung mati, Bin. Di penjara mati. Jadi aku, Bin. Ah, sing lawan-lawan, Bi. Oh, sing lawan. Kalah, kalah. Iraga menang. Hei. Aduh, aduh. Eh, pas, Pak. Bang. Eh. Apang cai nawang. Jadi orang panggil. Gelah mai, sebet sebelah. Sebet, baik. Nang mai koné jalan-jalan ke titik nol. Titik nol. Sing ngelah, sing ngelah rabi. Sing ngelah. Undangan sing ngelah. Dur. Kekelan. Dur. Kekelan. Tangan. Malu. Koné ngelah demen, berarti ngelah rabi. Alé dulu demen. Alé dulu demenan. Indah ngelah rabi. Alé demenan. Aduh, si keto. Oh, alé demenan. Ini alé. Woi. Ini dia penuh. Yang jani cai. Cai sami saja sakit kan lah. Oh, jani cobaan. Apa tawangan di kenalan? CEO. CEO kan? Apa bener? Ya, apa bener CEO? Sekarang CEO, bos, bos besar. Ah, bos, bos besar. Bos, nah. Sing balik-balik drama-drama gitu sih. Tuh, bos, kekayaannya sing ngenah. Sing ngenah. Bos, bos Ilit, bos rahasia. Iya. Apa? Iko. CEO. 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 Iya. Tuh, bener, penting saja. Jani coba aliang. Aliang lah. Yén tiang mamanjat riki ya sing tresna kapining Ratu Agung Putra. Rugi. Eh, rugi. Rugi. Tadi. Tapi cang ada pilihan. Apa nih? Ada nak cewek. Cewek? Ci, masa nak mandi oke aliang cai. Cewek aliang oke. Nih, Bobi. Pada akar aliang tuh lah. Ada dondoan cewek. Dondoan aliang coba aliang. CO masih. Oh, CO masih. Nah, itu ada baju putih. Iya. Dia berkaca baju putih. Tampil bunganya itu. Ini. Oh, ini apa kresek? Ini apa kresek lah? Turunan cincin. Tinggalin turunan, Pak, turunan mana ya? Turunan lagi. Cantik. Bapak turunannya, Bang. Ampun, Bang. Ada, Pak. Ada. Dur, dur. Ada bajang, ayam tuh. Ada bajang. Eh, anak saru mat kulit kaca tinggalin. Saru. Ini bajang. Oh. Ini bajang, Ale. Ini wajib. Oh, iya. Dur, dur. Ane, dur, ane baju pulang. Nah. Dur. Hello, who are you coming? Eh, coming you. Apa bahasa Inggris? Maklum, pianak bahasa Inggris. Eh, bahasa Inggris Bali uling selidan. Jadi kayak gitu, bahasa Inggris kadang-kadang. Aliang, aliang, ya. Ini, Bu. Anak pada kiam misalnya. Oh, ini baju. Ah, ini pertama itu kan mestinya ada baju loreng. Yang belang memang lebih enak. Oh, ini yang ini yang di bawah yang belang lebih enak. Belang-belang. Betul, itu tuh, ini belang-belang. Untuk belang asli, Pak. Ya, ini betul, ini belang. Ini belang segar. Cai lari aku, cai. Eh, eh, ya. Apa bunyi tuh? Tuh, apa tuh? Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Oh, oh, tuh, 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 tuh. Ini linu nih, linu nih. Eh, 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 ada linu. Mana apa nih? Helikopter, helikopter. Oh, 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 halo. Eh, yo, patah bunyi gitu, Bang, eh. Oh, oh. Helikopter, kopter, kopter, kopter. Oh, halo. Wong, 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 tuh. Tinggalin. Ah. Eh, mari kita. Ah, halo, how are you? Boleh. Oh, bule. Bule. Oh, iya, bule. Come on. Come, come here, come here. Come on. You want the, Bang, jangan ngomong udah bule. Hello, what's your name? Adnan, Adnan, from Turki, Turki, oh, Turki. Turki. Apa prong, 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 prong? Prong apa lagi? Prong tuh uli ditu. Ada apa? Oh, uli ditu. Ya, dewek ulang prong. You understand, you understand? Oh. Prong, prong. Little bit, okay, okay.